Welcome back to the YouTube channel Amalawi Cameras. Azungu alindi kunja sotowe kunja. Azungu alindika chinthu kena kake kamena kundale amapuzira kena kake amachita kuti reverse programming, and that's the nastiest political gambit kanthu kamene koko. Okay, kamaenda jonchi kanthu kameneko iweyo ngati akulu andale kapena ina soma business akulu, right? Ama falisa nkhani yabodza iwo anwakeyo yokhuza ndiwo yabodza ja fake ija amaifalitsa, then anthu amene amadala ndiwo aja kapena amene amakhala kuti akulimba ndiwo aja nkhani ja amazaitenga ndikuyitane ndikuyifalitsa ye makuti kenako later on amawasiya afalitsa kenako later on kenako they prove them wrong, amazabwera nkuzapanga prove them wrong kuti ilo mmanama sizili choncho. Taonani. Okay, chimene amafuna ndi chani? Sikuti amafuna kuti inuyo mukhale mbali ya iwo aja komano the purpose is one. Cholinga chino apanga zimene zinthu chimodzi. One, amafuna kuti apange to weaken the influence ya anthu amenewo. Amadzozera anthu ali very powerful pokamba zinthu anthu amamvera, ndi amafuna apange limit the influence imene ali nawo around them, imene ali nayo kwa wanthu. You see, chifukwa one panthawi imene inu mwamvesera nkhani kuti makuti kenako afterwards zapeza kuti nzabodza, kenako inuyo soka chikhulupiriro kano kamati komati ndapata tinamiza atu akula achadula manama atu akula achadu makuti zambiri umundi mmene amafuna kupanga kadama tiyana kodi. Yes, koma target ake makhala imene amafoti abamutha kuona konzoti ndopasa an example sindikunena kuona kuti sindikunena kuona kuti boma lagwisa ntchito akaka sindikudziwa mina ngasana anali kunja komweko sindikudziwa ngaragwisa ntchito akaka komano ndika trick kamene amayuza makamaka anthu akunja. Example, Obama anagwisa ntchito soka strike komweko kwauza anthu kungofalitsa ka fake news kuti anabadwa ku Kenya kwa undu Kenya, birth certificate yake nda ku Kenya anthu anayankhula later on then he proved them wrong, anangorula surgeon birth certificate yonse kuti anabadwa kuti ku America komweko. Uyo amangofuna kuaphweketsa anthu amene ali ndi influence yaikulu, anthu amene amatsalidwa kwambiri amangofuna kukhanga kuti awapatse limit kama kuti awaphwekese anthu asamakhulupirire so asamakhulupirire zilizonse. It's a trick. Smart politicians. Ndeno magakunja kumeneko ndesinu zoti apana kugwisa ntchito yomweyo komano panopa after tamva nkhani zonse yayi akudwala yayi makuti and after sisi zimene tamva zijazo lero abule akubwira nkumakapanga ma push up kumakapanga ma push up kunjaku chani. Anyway, sindikudziwa kuti what really happened. Chifukwa munthu odwa stroke nkono sulanga pomwe ma push up ina kuchako. You see, akupanga ma push up abule nde zinango ndikumbutsa kuti mina aketi gawaneko nkhani ngati imeneyi kuti izinso zimathaso kuchitikaso mukalowa mu politics mu game makamaka za international koko koma I don't know kuti kunoko anagwisa ntchito yomweyo I don't know whatsoever komano Chakwera ndithu ali bwino ndi amenewo ndithu akuyenda achoka ulilongo apita Blantyre makapanga ma push up. At least mwadzi wa trick vanopasa vano ndausa magundiki kwambiri ndi nkhani zina. That's why fete nabwera dzulo ena amatenena ma comment section mukalime uko simbwesa nkhani za ujeni mukubisa nkhani guys siringapange posting nkhani kuti bola
ikupanga trendi makuti yopanda maombo nake ndekuti ifeso ndekuti zimenezo zapanga sa affect so kuti ife timapanga so timaulusa nkhani zopanda umboni. Guys, thank you so much. Ife kuma chachikulu nchona kuti timakunyatirani kwambiri. Thank you so much Malawian cameras. Now you know the trick. Next time don't fall for it.